Tikulandireni ku Streams of Light Ministry. Muli ndi ine Brother Daniel. Tikufuna tichite ndi phunziro la kotale. Kotale ameneyi ndi wa Adult Sabbath School Bible Study Guide amene akutitenga kuyambira mwezi wa October kufikira December chaka cha 2023. Topic yake ndi God's Mission, My Mission, kapena utumiki wa Mulungu, utumiki wanga. So muli ndi ine ndi Brother Daniel. Kotale maphunziro amene samakhala ngati ulaliki, koma umakhala phunziro amene timakambirana, kususana, kukonzana ndi kumangana chimodzi mwa Khristu Yesu, kuti tikathe kumvetsa chimene mawu Mulungu akunena. So titaona phunziro la pa 8 October, tinaonanso kuti nkwabwino kuti tichite monga dindo okhulupirika ndi kukambirana ndi kugawa phunziroli kwa inu. Tikaona phunziro limeneli, title yake pa 8 October kunali Mulungu Wautatu, Chiyambi cha Utumiki. Ndiye mukaona arrow kapena uta omwe walozapo, tiwerenga pakunena kuti koma Yesu amatithandauzisanso kumvesesa pakati pa utatu wa Mulungu pa ntchito yake, right? So iyo ndi title imene inabwera, sentence imene akunena kuti Yesu kuti anatithandiza motani kuti timvesese pakati pa za utatu wa Umulungu ndi ntchito yake. So mwanjira ina kotale akufuna kuonetsa pa ntchito ya Yesu Khristu, Yesu anayankhulapo za utatu wa Mulungu, right? So tiye tikaone kunawo kuno Bible kuti chani pa nkhani imeneyi. Tikaona Deuteronomy 6 verse 4, imakamba zonati, "Imvani Israeli, Yehova Mulungu wathu, Yehova ndiye mmodzi." Mawu kuti mmodziwo ndi muchihebrew ndi ihad, right? Muchizungu ndi one, mchichewa ndi mmodzi, right? So mawu andi amene Yesu anayankhulapo za Mulungu. So kotala atiuza fena tino Yesu anayankhulapo za utatu. Tiye tionene nawo tino Yesu anayankhula kuti chani. Marko 12 verse 29, tikawerenga chapter chimene chimofasa bwino, Yesu anali kuyankhula ndi Muyuda. Ndi Muyuda ameneyu anafunsa Yesu kuti lamulo lalikulu kwambiri ndi liti? Ndiye anayankha, Marko 12 verse 29, aona kuti no, ndipo Yesu anayankha kuti, "Lamsogolo ndi ili: Mvera Israeli, Ambuye Mulungu wathu, Ambuye ndiye mmodzi." So Yesu akupanga comment pa verse tawerenga ija ku Deuteronomy 6, right? So Marko 12 verse 32 anati no, ndipo mlembiyo anati kwa iye, "Chabwino Mphunzitsi, mwanena zoona kuti Mulungu ndiye mmodzi, ndipo palibe wina koma iye." Marko 12 verse 34, Yesu akuyankha nakuti no, ndipo pomuona kuti anayankha ndi nzeru, Yesu anati kwa iye, "Suli kutali ndi ufumu wa Mulungu." Ndipo palibe munthu analimbanso mtima kuwafunsanso iye kanthu. So Yesu anatenga verse la Deuteronomy 6 verse 4 anayitenga imeneli ndi kuwerenga. So tikamawerenga Deuteronomy 6 verse 4, akuti Ambuye wathu Mulungu ndiye mmodzi. So, pokamba za chinthu chimenechi, tikuthaona kuti no, Yesu samakamba za komiti, samakamba za komiti ya utatu, amakamba za Ambuye amene ali amodzi, right? Amakamba za Mulungu mmodzi. So tikamakamba za Mulungu, Mulungu si komiti ya awiri, Mulungu si komiti ya atatu, right? Mulungu ndiye mmodzi. Mulungu ndiye ndani? Atate wathu. Ndiye tikaona mawu amenewa, tiona kuti Yesu sanamususe mlembiyo pamene mlembi amamuyankha nati, ndipo mlembi anati kwa iye, "Mwanena zoona kuti Mulungu ndiye mmodzi, ndipo palibe wina." So Yesu akuyankhula ndi Muyuda. Kodi Ayudawo akamati Mulungu mmodzi amakamba za ndani? Kodi Yesu anati Mulungu alipo ngati mmodzi? Wapanga quote Deuteronomy 6 verse 4. So tiye tioneni malo ena, chifukwa kotala kuti Yesu anakamba za utatu, koma tikaona Yesu Khristu sakamba za utatu. Yohane 8 verse 54 akuti chani? Yesu anayankha, "Ngati ine." Ndidzilemekeza ndekha, ulemero wanga uli chabe. Atate wanga ndiye wondilemekeza ine, amene munena za iye kuti ndiye Mulungu wanu. So tikapita pa Mariko, tikabwerera ku Mariko 12, Ayuda amakhulupirira tino Mulungu ndiye mmodzi, right? Ndi Yesu akuwauza tena kuti Atate wanga ndondilemekeza ine, amene munena za iye kuti ndiye Mulungu wanu. Ayuda akamene tino Mulungu ndiye mmodzi, samakamba za komiti ya awiri kapena atatu kapena 4 kapena 5, ayi. Tikamakamba za Mulungu, tikukamba za Atate, right? So Mulungu mmodzi amene Ayuda amampembeza ndi Atate, right? So ndithu Baibulo tiuza ife nono Mulungu ndi mmodzi. Mulungu ndiye ndani? Atate. Izizi zikumveka bwino, komano tikaona chiphunzitso cha mpingo wa Seventh Adventist, ma Fundamental Beliefs 28, tiona tino chikhulupiriro cha namba 2 ndi chikhulupiriro chotchedwa utatu wa Mulungu kapena Trinity. Ndiye tiwerenga mu 2015 edition, pamene anatino pali Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Utatu wa Atate, utatu wa anthu amuyaya, ma eternal persons. So chizikhulupiriro za Seventh Adventist zimakhulupirira kuti pali utatu wa Mulungu amene atatu akhala ku nthawi zakuyaya, pamene Yesu akamba zoti pali Mulungu mmodzi amene ndi andani? Ndi Atate. Mulungu mmodzi amene ndi amene Ayuda amene ali Mulungu wawo. So pali kusiyana ndithu kwakukulu, zimene kotali kunena ndi zimene Yesu ananena pa nkhani zawo. So tikaonanso kotali yomwe title ikuti Mulungu wautatu, chiyambi cha utumiki. So tikamakamba za mission ya Yesu Khristu kapena utumiki wa Yesu Khristu, kodi chiyambi yake chidayambikira pa utatu wa Mulungu? Kodi Yesu anamtuma ndani? Chiyambi cha utumiki wake chinali chotani? Koma mwina mungakhale ndi mafunso ambiri. Tinapanga ndithu ma Bible studies. Tikapita pa SO Studies pa YouTube, pali ndithu ma playlist atatuwa. Ndiyambira pasi pali arrow, mbiri ya utatu ma Advent Movement. Ndikufuna ndikuoneseni mavideo awiri mmenemu. Mono tikapita pamalo penipeni pali Mulungu ndi Mwana wake, muli mavideo 10. Mavideo 10 ameneyo tinapanga ma Bible studies m'Bible onesera za Mulungu ndi Mwana wake. Tikamakamba za Mulungu, tikukamba za Atate. Ndiye Mulungu amene ali ndi Mwana wake amene zina ake ndi Yesu Khristu. Tikamawerenga Bible, mavesi onse Yesu ali pa dziko lapansi pano amene ati iye ndi Mwana wa Mulungu. Akangotero, mukawerenga Mulungu, makamaka m'buku la Yohane, akakuti ine ndi Mwana wa Mulungu, Ayuda amafuna kumupha ifoti amavesa anati ngati iye ali Mwana wa Mulungu, akutanthauza iye ali ndi umulungu. Mwanjira ina tiona anati Bible ino atiuza ife natino monga ngati munthu, right? Kwa iye Mulungu anachosa mwa Adamu amene ni munthu ndikutulutsa munthu wina amene ali Hava, amene ina influence cha Mulungu. Tikaona za Mulungu ndi Mwana wake, Atate amene ndi Mulungu wamphamvu yonse anabala mwana nthawi za nthawi amene zina ake ndi Yesu Khristu. Mwana amene siwolengedwa, anachita kubadwa, Yesu Khristu, ndipo ali ndi umulungu wonse chifaniti Mwana wa Mulungu. Ndiye tikapita pa series yachiwiri imene Bible iliyankhula pa za umulungu, nditi ma clip tating'ono ting'ono tima 5 minutes, 2 minutes, 5 minutes, tipo 27. Titendeka mavesi onse, makamaka achina Mateyu 28 verse 19, Ubatizo wa Yesu, right? Mavesi onse amene anthu amatha kuwatenga one ati izi zikuphunzitsa za utatu wa Mulungu. Komano mavesi tikaona bwino bwino, tikaona zimene Yesu amakamba, sikukambanso zimene. So titha kuona Bible yayankhula za umulungu. Pali ina imene yachitatu, Ellen White ndi Trinity, imene ndinatenga ma quote onse a Ellen White onse kuyambira third, achina third person, heavenly beings onse, ndikuwaonaona kuti uno Ellen White amathandiza chani. Ndikuona ndinati naye Yesu samakhulupirira utatu wachani? Wa umulungu. So tifuna tisike mu mwana, mbiri ya utatu mu Advent Movement. So iyi tinatenga ma pioneers, zolembera zawo amene anayambisa mpingo wa Seventh Adventist, ndikuziyika pa mbalambanda. Koma kwambiri tinaonanso ma videos ena. Tikaona ma videos amenewa awiri awa ali mu series imene ya mbiri ya utatu Advent Movement. Tikaona imeneyi, tiona nato no. Pali ma videos awiri amene Kanyanga Kakang'ono ndi Utatu wa Mulungu part 1, part 2 yake ndi Kanyanga Kakang'ono ndi Utatu wa Mulungu part 2, right? So ma videos awiri wawa amaonesa kuti nkhani ili mulusi ndithu. Tikamana ma pioneers amaphunzitsa nkhani imene ya nyanga zitatu zimene zinazulidwa, nyanga zitatu zinazulidwa zimenezi munthu akuzimvesesana atanachina Arius amene amasusana pa nkhani ya utatu wa Mulungu. So nkhani ndi yaulusi ndithu, si nkhani yopanda pake. So mukaonera part 1 ndi part 2, muona nawo tino tikamakamba za Trinity, mpingo wa Seventh Adventist ndi mpingo wa Chikatolika umakhulupirira zofanana pa nkhani ya utatu wa Mulungu. Anthu ena nawo amabwera ti, "Izi sizoona, izi zimamoti iyayi." Komano mutati muonere ma videos awiriwo, tinatenga development ya Trinity kuyambira 325, 380, zaka zimenezi, 500, zaka zimenezi, ma ADs amenewo, right? Nicene Council, Council of Constantine, Athanasian Creed, zonsezo ndikuonera kuti mmene amapanga develop zinakhala bwanji. Kenako ndipita no ku mpingo wa Seventh Adventist kuona ma writings ama ma leaders achina Mark Finley, right, ndi ma leaders ena akuluakulu mu Adventist movement amene akuvomera nawo no mpingo wa Seventh Adventist umakhulupirira ndendende ndi mpingo wa Katolika, makamaka BRI. BRI ndi Biblical Research Institute ya mpingo wa Seventh Adventist imene umakhulupirira no pa nkhani ya utatu wa Mulungu, Adventist Church ndi mpingo wa Katolika umafanana, ndipo mpingo wa Seventh Adventist umagwirizana ndi mfundo zachikatolika pa nkhani. So palibe kunati utatu wa Mulungu wa Adventist ndiwosiyana. Anthu ambiri amafuna kunena choncho, mwana nkhani yaikundina kuno ndikukana chinthu chokuti no silingathe kutani kuchipanga defend tikati tione writing, right? So tikaona chimodzi mwa icho mwa ziphunzitso za mpingo wa Chikatolika, tikaona Adventist Review and Sabbath Herald, April 4 1854, analemba nawo kuti no, kodi zifukwa za Akatolika posunga Sunday? Nawo tino fane ndi tsiku limene linaperekedwa ndi atumwi kuchitira ulemu utatu woyera. So tikamakamba za Sunday, chifukwa dziko lonse lapansi limatha kusunga Sunday, pana Akatolika pachiyambipo anakhazikitsa Sunday tsiku limene tikuipereka napo tikuchitira ulemu utatu. So takuona ndithu awo Akatolika ine amangosangalatsa chinthu chimodzi, sabisa zinthu zawo, amaneneratu no ife mmene tikukhulupirira ndi chonchi, right? And zimene atsogoleri awo anayika kale zimene zamazikhulupirira iwo, right? So safuna kubisa kena kalikonse. Now timafuna tionenso mfundo ina ya mu potali pano akuti no, kodi kumvesesa kuti utumwi umayambirira mwa Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera kuyenera kuwumba motani ntchito yathu? So afuza tano utumiki umayambira mwa Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mwa njira ina utumiki umayambira mu utatu wa Mulungu, Right? Akutino zizi zikufunika ziwumbe bwanji ntchito yathu? Now timafuna timve Yesu anakamba kuti utumiki kuyambira kuti, Tikaona Yesu Khristu atauka, Anaonekera kwa ophunzira ake mu chipinda chomata. Ophunzira amaopa, ndiye Yesu anakufika kutuluka pambali pamene iwo anali. Ndiye tiye tiwerenge nanu Yohane 20 verse 20. Anati no, ndipo pamene ananena ichi, anaonetsa iwo manja ake ndi nthiti zake. Pamenepo akuphunzira andwera wakuoye. So ophunzira anakonda poona Ambuye, chifukwa tino pa nthawi imene ndi mantha, chilimbikitso analibe, koma Yesu anabwera pakati pawo kukalimbikitsa. Ndiye tioneni kuti Yesu akamba za utumiki, utumiki unayambira bwanji, Yohane 20 verse 21 anati no, chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo, "Mtendere ukhale ndi inu. Monga Atate wandituma ine, ine sindituma inu." So kuchokera mwa Yesu Khristu utumiki ukuyambira mwa Atate, usati mutatu wa Mulungu. Utumiki kuyambira mwa Atate, Atate amtuma Yesu, ndi Yesu akututumanso ife. Ndiye tioneni kuti no, monga Atate anamtuma iye, Yesu atutuma ife mofanana, zikufanana bwanji? Verse 22 akunena kuti no, Yohane 20 verse 22 anati no, ndipo pamene anati ichi, anawapumira, anena nawo, "Landirani Mzimu Woyera." So Yesu anawapumira anthu aja kozati, "Landirani chani? Mzimu Woyera." So zikutanthauza kuti chani? Yesu powapumira, atakupumira cha Mzimu Woyera. Tikamakamba za mpweya, Yesu powapumira. Tiona nawo lino tikapita ku Genesis, eri ku Genesis 2 verse 7, Mulungu anawumba munthu ndi dothi. Atawumba chidothi chija, anapumiramo mpweya, munthu nakhala wamoyo. Tikuona Yesu Khristu wamwalira ndi apa patani, waukanso. Anafa, waukanso, ndi pamene akuukanso akukonza thupi kapena akukonza mpingo wake. Paja tikamanga za mpingo tikukamba za thupi lake. So ophunzira ali pamodzi, akhristu ochepa, ndi akapumira mpweya. Mwanjira ina akuapasa, akupereka ku thupi lake mpweya wa moyo, akupereka Mzimu Woyera. So tikamakamba za Mzimu Woyera tikukamba za moyo wa Yesu Khristu. Mzimu Woyera, tikukamba za moyo wa Yesu Khristu. So tikaona pa Yohane 20 verse 22, ichi chinali ngati ulosi wa zimene zidachitira anthu pa Pentecost, kuti no, Yesu awapasa iwo moyo umene iye wagonjetsa nawo. So ichi chinali chithunzithunzi cha zinthu zazikulu zimene zinali zili mkudza akafika tsiku la Pentecost. Koma takhazikitsa chinthu chimodzi: Mzimu Woyera ukuchita kuperekedwa. Mzimu Woyera soyima pawokha. Mzimu Woyera ndi moyo wa Yesu Khristu, right? So Yesu Khristu akukhala mwa ife kudzera mwa chani? Mwa Mzimu wake. So nkhani mutha kuonanso ma link takupasani pa online paja. Titha ndithu maphunziro amene ajawo ndikupesa kwambiri, komano ife atino tisabwereze nzo tinafotokoza kale, tizingoyika mwachonchi. So tiye tioneni nkhani. Atate anatuma Mwana, right? Mwana akutuma inu ndi ine. So akuti no, monga Atate wandituma ine, inenso ndituma inu. Now tikuona bwinobwino tanatu Yesu akutituma ife chimodzimodzi Atate imene anatumira iye, right? So mission ikuyendera mwa Atate ndi Mwana. Atate anatuma Yesu, Yesu kubwerera kumwamba, Yesu akutitumanso ndani? Ifeyo chimodzimodzi. So iyi ndi link, utumiki uyambira mwa Atate kufika kwa Yesu, kuchoka kwa Yesu kufika kwa ifeyo, Now tikaona bwinobwino pa ubatizo wa Yesu Khristu, tiona nawo tino tiona amene utumiki wa Yesu Khristu unayambirani zaka 30, kuti lake unachita motani. Tikamakamba za pa ubatizo wake, Anthu ambiri amakhulupirira natino Yohane 3 verse 16 mpaka 17 kukamba za Utatu wa Mulungu. So sitibwerezanso maphunziro, titha kupita ku playlist ija, Bible yankhulapo. Tikapita ku playlist, ndikubwerera ndikuonesensoni. Ngati mufuna mavesi directly, tithapita ku Bible liyankhula pa za Mulungu. Tikangona Yohane 3 verse 16, pepano Yohane 3:16, tikaonanso Mateyu 3 verse 16, amafotokoza kwambiri za zimene. So tiyandipitizeni, right? Tikaona bwinobwino pa Mateyu 3 verse 16 17, ndi nkhani ya ubatizo wa Yesu Khristu. Komano Yesu anafotokoza chani za nkhani imeneyi? Yohane 5 verse 37, no, ndipo Atate wonditumayo. So amene anamtuma Yesu ni ndani? Atate. Ndipo Atate wonditumayo iyeyo wandichitira ine umboni. Simunamva mawu ake, kapena maonekedwe ake simunaona. So Yesu Khristu akuwafotokozera Ayuda pa nthawi imene akususana naye, akuti no, ndipo wonditumayo akundichitira umboni. Kodi umboni unachitikira pa Yesu nthawi yake iti? Ndipate simunamva mawu ake kapena maonekedwe ake. Tikamaona mawu ake, tikapita ma Mateyu chapter 3 verse 16 17 17, amati uyu ndiye mwana wake otani, uyu ndiye mwana wanga ota wokondedwa, mwa iye ndikondwera, right? So mawu amene anayankhulidwa pamene ndipo Ayuda amene asonkhana pa nthawi anali asanamve. Komanso ati kapena maonekedwe ake. Maonekedwe ake ndi ati, right? So zonsezi akukamba za Atate amene atuma. So Atate anatuma Yesu Khristu, simunamve mawu ake 1, kapena maonekedwe ake 2. Tiye tioneni maonekedwe ake ndi atiwo. Yohane 1 verse 32 anati no, ndipo Yohane anachita umboni nati, ndinaona Mzimu ali kutsika kuchokera kumwamba monga nkhunda, nakhala pa iye. So tikamaona bwinobwino za Mzimu Woyera, Mzimu umene unasika ni Mzimu wa Atate, right? Tikaona mwamba mu vesi kwamba no, simunamve mawu ake, mawu amene anatsika ni mawu Atate. Sipanaoneke munthu wina aliyense, mano unaoneka kuwala mwangati imene nkhunda itsikira ndikutera pandani? Pa iye, right? Kuwala kumene ulemerero umene unatsika, Mzimu umene unatsika unali Mzimu wa Atate. Mawu amene anatsika anali mawu a Atate, chifukwa kumwamba kunatsekuka ndipo miyamba yotsekukayo ulemerero unatsika nutera pandani? Pa Yesu, monga ngati mmene nkhunda imatirira. Koma choposa imenechi, mawu anamveka kuchokera ku miyamba yotsekukayo, ndipo Yesu akunena kuti, "Ndipo Atate onditumayo iye wandichitira ine umboni." So pa ubatizo wake wa Yesu Khristu, amene anachita umboni ndi Atate amene anatuma Yesuyo. Komano Ayuda amene anali pa nthawi Yesu anati, "Simunamve mawu ake andani? Amene antumayo, kapena maonekedwe ake." Maonekedwe andani? Amene antumayo. So maonekedwe ake amene anaonekera pa ubatizo anali ulemerero umene unatsika pa Yesu Khristu monga ngati nkhunda imatsika. Ulemerero wake unali ngati mawu a Mulungu amene anamveka kuchoka kumiyamba, imene anthu amene amasusana ndi Yesu apa panasi zonse asanatani? Asanaone. Mwanjira ina, Ayuda amene amasusana naye Yesu apa panalibe pa ubatizo. So zimene Yesu akutani? Akufotokoza, right? Tiye tingoonani Yohane 8 verse 29. Kodi ndizoona tikunenazi? "Ndipo wondituma ine ali ndi ine, sanandisiya ine pandekha, chifukwa ndichita ine zimene zimkondweretsa iye nthawi zonse." So wontuma iye ndi ndani? Atate. Sandisiya. Mwanjira ina, Atate sanamusiye Yesu. Atate anali ndi Yesu nthawi zonse kuzera mwachani? Mwa Mzimu wake. Tikuona tino Mulungu ali ndi kupezekera. Tikamana Bible imakamba no Yesu Khristu ali kudzanja lamanja la Atate, right? So Atate ali ndi form kapena ali ndi thupi la uzimu, right? Though he has a spiritual body, right? Atate sakupezeka kapena ali pasozera mwachani? Mwa Mzimu wawo. So Atate anali ndi Yesu nthawi zonse kuzera mwachani? Mwa Mzimu. Yohane 14 verse 10 anati no, "Sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine? Mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate okhala mwa ine achita nazo." So Atate amakhala mwa ndani? Mwa Yesu. Atate amakhala mwa Yesu kuzera mwachani? Kuzera mwa Mzimu. 2 Korinto 5 verse 19 akuti chani? "Ndipo kunena kuti anali mwa Khristu ali kuyanjanisa dziko lapansi kwa iye yekha, osawerengera zolakwa zawo, ndipo anayikiza kwa ife mawu achiyanjaniso." So Atate anali mwa ndani? Mwa Khristu. So tionana tino mzimu umene unakida pa Yesu ndi mzimu, right? So nkhaniyo ndi ya clear. Yesu anafotokoza bwinobwino. So tikutha kuona paonera kuti no, monga Atate anamtuma Yesu ndikumpasa Mzimu, Yesunso akutitumanso ife potipasa ife Mzimu Woyera. So Yesu anatiuza ife no, "Ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano." Ineyo ndi Mateyu 28 verse lomaliza, right? So Yesu ali ndi ife masiku onse mpaka masiku osiriza. Chimodzimodzi Atate anali ndi Mwana pa dziko lapansi kuzera mwa Mzimu, iye akhalanso ndi ife kuzera mwachani? Mwa Mzimu. Tikukamba za utumiki. Utumiki uli pakati pa Atate anatuma Mwana, Mwana atutuma inu ndi ine. Now tiye tionene kunati Yesu atutuma ife bwanji. Machitidwe chapter 2 verse 32 anati no, "Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa, za ichi tili mboni ife tonse." So Yesu Khristu ali pa dziko lapansi anali ofunisisa kwambiri kuti ophunzira ake alandire Mzimu Woyera. So Yesu Khristu akhala pa dziko lapansi, anakwera kumwamba. Ali pa dziko lapansi pano anafika pa mtanda ndipo anagonjetsa imfa ndi tchimo kotheratu. Mmene ali pa dziko lapansi pano analuka moyo wina watsopano umene panalibepo, moyo umene unatembenukira kwa Mulungu monga ngati duwa limatembenukira kudzuwa. Sanachimweko unkamuza, anagonjetsa tchimo lonse. So moyo woyera unali mwa Yesu Khristu yekha. Pachifukwa chonena tino Yesu ali ndi umulungu, Yesu amapezeka pamene aliponse modzimodzi ngati Atate. Fa tino nayenso anali ndi Mzimu Woyera. So nkhani yonena kuti no, tikamawerenga bwinobwino Yohane 17 verse 5 imakamba tino, "Inu ndilemekezeni ndinu nokha," right? Tiwerenga Yohane chapter 17, Yesu amafuna ulemerero umene anali nawo ndi Atate kuyambira nthawi ya nthawi dziko lisana satani isanakhalepo. Nga chapter 17 tiona tino Atate ali ndi Mzimu Woyera, anazoza Mwana wake Yesu kuti nayenso azipekeza iwo aliponse kuzera mwa Mzimu omwewo. So pali Mzimu Woyera, Mzimu umodzi. Tenga Bible amakamba za Mzimu Woyera umene uli Mzimu wa Atate, umene uli Mzimu wa Mwana. Aroma chapter 8 verse 9 ndi 10, Aroma 8 verse 10 amakamba za mzimu wa, ngati munthu sakhala ndi Mzimu wa Atate, ngati munthu sakhala ndi Mzimu wa Yesu, amene sali wa iye. Ndeti Roma 8 verse 10 makamba zona kuti ngati Yesu akhala mwa inu. So mwanjireni tinaona kuti tikamakamba za Mzimu Woyera, tikamba za kupezeka kwa Atate ndi Mwana. Pachifukwa chotano Yesu Khristu anabwera pa dziko lino lapansi, sadakathekanso kupezeka pena paliponse munali munakhala ngati wamulemeresa iye, eh? Ndi Yesu amafuna akwere kumwamba kuti Atate akamulemekezenso, akamudzoze ndi kudzoza kumene anena kukale dziko lisanakhale, cholinga chonena kuti moyo umene uli mwa iye, moyo ogonjetsa, moyo wachiyero, moyo umenewo akathe kutipasanso ife, chifukwa iyeyo wadzozedwa ndi chani? Ni Mzimu ene. Ndeti azitha kupezeka pena aliponse. Akapezeka mwa Khristu, ndeni Khristu akulandira moyo watsopano, akubadwanso mwatsopano, akulandira chiyero, akulandira chipulumutso, chifukwa tino moyo umenewo panalibepo pachiyambi, chifukwa Yesu anayesanabwere kuzatani? Zatifera. Koma atatifera, amafunika akwere kumwamba, adzozedwe, akhale wansembe. Wansembe atiperekere ife nsembe yake, kuti no ifeyo kulekana kumene kunalipo ndi Mulungu akuchose, ife titha kuphatikana ndi Mulungu. Koma choposa imenecho, moyo wachiyero wake ogonjetsa ukhale mwandani? Mwa ife. Ndiye tonene menepa Machitidwe chapter 2 verse 3 yana kuti no, potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu, nalandira kwa Atate lonjezo la Mzimu Woyera, anatitsanula ichi chimene inu mupenya imu. So pa Pentecost chimene chiuchi inonena kuti no, lonjezano limene anachita atangoka, anawuza kuti no, landirani Mzimu, inali lonjezano, right, za zinthu zimene zili chani? Zili mkudza. Atakwera kumwamba, anawuza anati, tikaona Machitidwe chapter 1, anawuza kuti no, inuyo mufunika musachoke, mukhale kuti? Yerusalemu. Kena muzalandira Mzimu Woyera ndi mphamvu, ndipo muzakhala ndi ine mboni zanga ambiri Yerusalemu, Yudeya, Samariya ndi dziko lonse. Maona? So lonjezano limene analandira Mzimu Woyera, Yesu anazozedwanso ndi ulemerero umene anali nawo dziko lonse lisanakhale, ulemerero umene anali nawo asanayiwe bada mu Bethlehem. Komano pa nthawi imeneyi Yesu akuzozedwa ndipo akupereka mzimu wake. Pa nthawi iyi akatisanulira mzimu wake, akutipasano moyo wogonjetsa, akutipasa moyo wachiyero wake. Efeso chapter 4 verse 10 anati no, iye wotsikayo ndiye yemwenso anakwera kupitirira miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Yesu Khristu anakwera kumwamba kuti azozere, kuti akadzaze zinthu zonse. Mwanjira ina kuti no, Akhristu onse, inu ndi ine amene tikufuna Mulungu, titha kuzazidwa ndi mzimu wa Yesu Khristu. Agalatia 4 verse 4 ndi 6, Agalatia 4 verse 4 makamba zino, pakufika pa nthawi Mulungu anatuma mwana wake. Tikaona Agalatia 4 verse 6 kamba zodati no, Mulungu akutumiza mzimu wa mwana wake, potere tifuula, "Aba, Atate." So tonatopena chipulumutso imafuna kuti Yesu Khristu abwere pa dziko lapansi azagonjetse chimo. Akakwera kumwamba, akazidwa ndi Mzimu Woyera, akhala ngati Adamu wachiwiri, akhala ngati tate kwa anthu onse amene akulandiranso kuchipulumutso. Yesaya 9 verse 6 kambati ndi mwana adzachita Mulungu wamphamvu, tate wosatha. So Yesu akhala atate kwa inu ndi ine, akhala atate wathu, akhala ngati Adamu wachiwiri kwa ifeyo, anthu tonse amene tasankhanso kwa Adamu watsopano. So tikaona bwinobwino, Yesu monga ngati anatumidwa ndi Atate, na Yesu atutuma ife. Now Yesu pa nthawi imeneyi Saulo anali akupha Khristu, ndimuone zimene Yesu anapanga. Machitidwe chapter 9 verse 3 mpaka 7, tiwerenga 3, 4 ndi 7. Anati no, ndipo poyenda ulendo wake kunali kuti iye anayandikira Damasiko, ndipo mwadzidzidzi kudawala momuzingira kuwunika kuchokera kumwamba. So taonani, ati kumwamba kunawala pamalopo, eh? So kuwala kumene kukuchitika chani? Verse 4 akuti chani? Anagwa pansi, namva mawu akunena naye, "Saulo, Saulo, undilonderanji?" Verse 7, ndipo amunawo akumperekeza iye anayima du, atamvadi mawu koma osaona munthu. So tikuthaonana kuti no, pa Pentecost Yesu wazozedwa. Pamene azozedwa, akutisanulira ife ichi, akutisanulira ife moyo wake wogonjetsa. Zonse zimene Yesu Khristu anabwera kuti azakwaniritse pa dziko lapansi akutipasa ife. Koma apa chimene chinachitika kwa Yesu Khristu pa ubatizo ndi chimene iye akupangano tsopano. Yesu akubwera kwa Sauli, ndipo Yesu akubwera kwa Sauli ndikumuyankhula iye. Komano apa nthawi iyi ndimafuna nena kuti Yesu ali kuti? Ali kumwamba. Koma Yesu akuyankhula bwanji ndi Sauli? Akuyankhula naye kudzera mwa Mzimu wake. Monga ngati pa ubatizo ulemerero wa Atate unatsika ndikutera pa Yesu, ndipo mawu anachokera kumwamba ndikuyankhulidwa nawo kuti, "Uyu ndi mwana wanga, mwa iye ndikondwera." Chimodzimodzi apa pa msewu wopita ku Damasco, Yesu Khristu kuwala kwake, ulemerero ake kufika pa ndani? pa Sauli, mzimu wake wa Yesu ukufika pa Sauli, ndipo pa nthawi imene mawu sakumveka kwa ndani? Kwa Sauli. So Yesu pa nthawi imene tikawerenga Machitidwe chapter 9 anamuwuza Sauli, upite kuti? Ku mzinda, ukapeza Akhristu mmenemo, usachokemo. Mukuona pamenepa? So chimodzimodzi ngati Atate anamtuma Yesu, Yesu ayambano kutumano ndani? Atumiki ake. Akuwatuma anthu achina ndani? Achina Sauli. Pa Pentecost anatumanso ophunzira ake kuti alalike uthenga. So Yesu ayamba kutumiza mzimu wake kwa anthu ake amene atamusankhe. So tikuona pamene Atate anatuma Yesu ndikutizaza ndi mzimu wake, Yesu akutitumanso ife ndikutizaza ndi Mzimu Woyera, ndipo iye sakutisiya ife mpaka mapeto achani? A nthawi. So tikutha kuona panono Atate anatuma Mwana, monga ngati Atate anatuma ine, inenso ndituma inu. Mwanayo amene ali Yesu akutituma inu ndi ine, ndipo akuti iyeyo Yesu akunena kuti ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Yesu ndi amene ali nafe, Yesu ndi amene sakutisiya ife. Palibepo za utatu wa Mulungu apapa. Icho ndi chiphunzitso cha Chikatolika chimene ma-Adventist abwereka kuchoka ku Chikatolika. Makale lonse samakhulupirira zimenezi. Tikaona ma playlist aja mbiri mu Advent movement, tikaona playlist imene tiona bwinobwino kuti zimene ma Adventist amakhulupirira pachiyambi, samakhulupirira utatu wa Mulungu, right? Ndipo tikaona bwinobwino tizaona Akhristu pachiyambi, anyanga ng'ono part 1, anyanga ng'ono part 2, Akhristu pachiyambi samakhulupiriranso utatu wa Mulungu. Anayamba kukhulupirira zimenezi mu chaka cha 325 AD. And anthu onse Akhristu amene amasusana nazo amaphedwa. Ndikuona pali ulosi woti no tinyanga titatu tinazulidwa ndi maiko atatu amene anazuka ndi kususana ndi ziphunzitso za Trinity, monse anawonongedwa. Tikaona Yohane 14 verse 6 mpaka 17 to 18, machapter amene tingowerenga pang'ono mano, tikaona ma playlist aja, Bible ifotokoza za utatu wa Mulungu nayika bwinobwino. Yohane chapter 14 verse Yohane chapter 14, mukaona mukapeza pamenepo. So tiye tiwerenge Yohane 14 verse 6, akuti Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. So Yesu ayitiuza ife onali iye ndiye njira ndi moyo, right? So Yesu ndiye njira. Njira yopita kuti? Kwa Atate. Pali njira imodzi yokha, palibe amene adzaza kwa munthu wachitatu kupita kwa Atate. Yesu amene wapita kwa Atate afunika azere mwa ndani? Mwa Yesu, right? Yesuyo ndiye moyo, right? Ndi moyo wake kuti? Moyo watsopano umene akutipasa. Tikamati munthu akubadwanso mwatsopano, akulandira moyo watsopano, akulandira moyo wa Adamu wachiwiri. Koma moyo kupezeka bwanji kuti ufikire kwa ife? Kuzera mwa Mzimu Woyera, mzimu umene Yesu azozedwa nayo panopa. So taonana kuti no Yesu ndiye njira, Yesu ndi choonadi kapena ndi reality, chinthu chokhazikika cha zithunzithunzi zimene timazikamba ku Chipangano Chakale. Chipangano Chakale umakhala nkhosa amayipha, ikafa wansembe amatenga madzi ndikuwaza. Yesu ndi nkhosa imene inafa, Yesu ndi wansembe amene wapereka moyo kwa ife. So zoonadi zonse zazi ndi zifatizo ndi Yesu. Verse 17 alikuti ndiye mzimu wachoonadi. Now tikamakamba za Yohane 14 verse 17 awono, ndipo tikamva verse 16 amakamba za ndidatumiza nkhoswe ina. Verse 17 amafotokoza no ndiye mzimu wachoonadi, nkhoswe ina ni mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira, pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu mumuzindikira iye, chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. Now timafuna tipange breakdown verse 17, ndiye mzimu wachoonadi. Paja choonadi ni ndani? Pa verse 6 choonadi ndi Yesu. Mzimu wachoonadi ni ndani? Mzimu wa ndani? Mzimu wa Yesu. Anditekereka Bible zolembera za ma apostles, mawu oti mzimu wa Yesu anayika kambirimbiri. Galatiya 4 verse 6, mzimu wa Mwana. Aroma 8 verse 9, mzimu wa Yesu, right? So pali mavesi ambirimbiri okamba za mzimu wa Yesu Khristu, right? So mzimu wachoonadi ni mzimu wa Yesu Khristu, tikukamba za Yesu Khristu apapo. 102 verse 1 ndi 2 amakamba zino ngati tananga nolembe chikuti musachimwe, koma wina ngati achimwa, nkhoswe tili naye. Nkhoswe ni nani? Yesu Khristu. So mzimu wachoonadi ndi Yesu Khristu. So Yesu Khristu pamene akubwera, akubwera ngati nkhoswe ina, akubwera mwa njira ina, sakubweranso monga ngati kwathupi, koma akubwera kwa iwo ngati mzimu woyera amene anabwerera kwa Sauli komanso amene anabwerera pachani? Pa Pentecost. Ndakunati no pakuti simumuona iye okay, akuti pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira, dziko lapansi silingathe kumuzindikira Yesu, inu mumuzindikira iye. Kodi pa nthawi iyi ophunzira amamuzindikira ndani? Amakhala nawo ndani? Ndi Yesu. Ati chifukwa akhala ndi inu, amakhala ndi ophunzira ndi Yesu, chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. Yesu akhala bwanji mwa iwo? Bwanji akhala mwa iwo? Kuzera mwa mzimu wachoonadi. Tikamakamba za nthano ya comforter, nthano ya nkhoswe, Yesu anati masulira tino, "Ine ndine choonadi." So mzimu wachoonadi ndi Yesu. So akhala ndi inu. Yesu ndi amene amakhala nawo, nadzakhala mwa inu. Kudzera mwa mzimu Yesu akhala mkati mwathu. 18 ati chani? "Sindidzakusiyani inu mukhale ana amasiye, ndidza kwa inu." Muchizungu ati, "I will not leave you comfortless, I will come to you." Amene akubwera ndi Yesu Khristu, So tikaona muno mwino, Yesu ndi amene akudza. So mission ikuyenda yonse: Atate akunduma Mwana, Mwana atutuma ife, right? So Yohane 7:3, Yesu anati no, "Koma moyo osatha ndiwu, kuti akandziwe inu Mulungu woona yekha, ndi Yesu Khristu amene munamtuma." So Yesu ndi amene anatumidwa kuti azakhale Adamu wachiwiri, kuti akakweranso kumwamba akazozedwe ndi kutipasa ife moyo. Pamene tikuzozedwa ndi kuzoza kumene Yesu alandira, chochitika ndichi: tikulandira kupezeka kwa Yesu Khristu momwe ngati kugonjetsa tchimo, koma koposa apo tikulandiranso kupezeka kwa Atate. So moyo wosatha ndikudziwa Yesu amene anatumidwa ndi Atate, umene ndiye moyo wosatha, right? Chofunika kwambiri ndichi, ndi imeneyo, 1 Korinto 8:6 ati chani? "Koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi." Mulungu ndi mmodzi, Atate, amene zinthu zonse zichokera kwa iye. So akamakamba za Mulungu mmodzi, tikukamba za source, right? Zili ngati kuti ineyo ndine Tembo, mwana anga akhalanso Tembo, right? Koma anthu amene andifuna Atembo yeniyeni, kuti mwana anga si Tembo, iye ndi Tembo. Mwana akamati Atembo yeniyeni, akukamba za bambo ake, right? So mwana anga ndi munthu chifukwa inenso ndi munthu. So tikamakamba za Mulungu muona mmodzi, tikukamba za source, manthu a zonse ndi Atate. So zinthu zonse zichoka kwa iye zonse, ngakhale mwana anachoka mwa ndani? Mwa iye. Ndiyete ndipitize natuno, ndi ife kufikira kwa iye, ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu, amene zinthu zonse zili mwa iye, ndi ife mwa iye. So Ambuye wathu ndi mmodzi amene ali Mwana wa Atate. Chifukwa cha imenechi Yesu ndi Mulungu wonse. Pachifukwa chimenechi zinthu zonse zichoka mwa iye. Atate akulenga zonse kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So Ambuye ndi mmodzi, Yesu Khristu. Tendone ndi Paulo kulemba kalata yachiwiri, 2 Korinto 3 verse 17 ndi 18, anakamba chani? "Koma Ambuye ndiye Mzimuyo, ndipo pamene pali Mzimu wa Ambuye pali ufulu." So Ambuye anati ndi ndani? Ambuye ali mmodzi, ndi Yesu. So palibenso Ambuye wina, Ambuye ndi mmodzi, Yesu. So Paulo akuti no, "Koma Ambuye ndiye Mzimuyo." So Paulo anazindikira kuti no, Yesu pano pamene ali kumwamba ndiye Mzimuyo. Tikawerenga Galatiya chapter 1, Yesu, Paulo amakamba zoti sanaphunzitsidwe ndi anthu, koma anaphunzitsidwa ndi Yesu Khristu. Yesu anamuphunzitsa bwanji Paulo? Kudzera mwa Mzimu wake. Tikawerenga Chivumbulutso chapter 2 ndi 3, amakamba za makalata akumipingo, right? Tikaona za makalata, akuyankhula ndi Yesu, komano akamamaliza amati, "Amene ali ndi khutu amve zimene anena Mzimu." Mzimu inena, Ambuye ndiye Mzimuyo, right? Pamene pali Mzimu Ambuye pali ufulu. 18 ati chani? "Koma ife tonse ndi nkhope yophimba, popenyerera monga mwakaliyole ulemerero wa Ambuye, tisandulika mchithunzithunzi chomwecho kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero, monga ngati kuchokera kwa Ambuye Mzimu." Ambuye Mzimu ine ndani? Yesu Khristu. Palibenso wina iyayi. Amene anaoneka kwa Paulo ndi yemwenso akututumanso ife, Now tikaona kotala imeneyo, mawu kuti Mulungu wautatu Baibulo samapezeka. Mwana mukotale pa October 8 akupezeka katatu. Koyamba monga ngati heading, kachiwiri mu paragraph yoyamba imweyo mapeto akamba za utatu wa Mulungu pa ntchito yake, kachitatu akamba paragraph yomalizira akuti ngakhale kuti liwu loti utatu sipezeka m'Baibulo, maumboni autatu ali kuchuluka. Ayi, mene ndibodza. Utatu wa Mulungu sipezeka m'Baibulo, mwa amene mulibemo. 1 umboni wa utatu wa Mulungu ulibemo, chifukwa nato ngati utatu wa Mulungu liwona, ndetino Mzimu Woyera amafunika zichita Mulungu Mzimu. Koma mawu oti Mulungu Mzimu mulibemo m'Baibulo, mawu oti Mulungu Mwana mulibemo m'Baibulo. Tikawerenga bwino bwino, palibe polo ndi vesi imodzi imene imakamba zoti Mzimu Woyera amacheza ndi Atate ndi Mwana, palibepo. Mzimu Woyera amayankhula ndi Atate ndi Mwana, palibepo. Palibe polo ndi vesi limodzi imene Yesu anatiuza tizipemphera kwa Mzimu Woyera, palibepo, right? Mawu oti Mulungu Mzimu kulibenso. So maumboni amene akukamba apa pasindu zati ndi atiwo. So tikamaona makalata a Pope Francis, anayimba kalata yoyamba, ma encyclical amenewa, May 24 2015, imene ndi Laudato Si, on the care of our common home, posamala nyumba ya tonse. So kalata imene analemba ndi mkulu wa mpingo wa Chikatolika, Pope Francis. Now mu October chaka chino 4 2023, analembanso kalata ina Pope Francis imene ndi Laudato Dei. Imene ikusindikanso pa nkhani za kusintha kwa nyengo, climate change. Now mafuna tawerenge makalata awiriwa, right? So tiyamba Laudato Si. Tiwerenga mfundo namba VII imene ikamba za utatu wa umulungu ndi ubale umene ulipo pa zilengedwe. Mfundo namba 28 mu kalata imene a Laudato Si aona kuti no, mwanjira ina pamene tikulingalira za zonse zapamwamba za chilengedwe chonse ndi kukoma konse, timafuna kutamanda ndi kukweza utatu wa umulungu wonse. So mu Laudato Si akuti zonse za chilengedwe tikaziona ndi ukulu wake, tikutamanda utatu wa umulungu. Na tiye tioneni kalata yapanopa, Laudato encyclical letter ya Laudato Si. Muli pemphero imene anapereka, pemphero la Chikhristu kukhuzanso chilengedwe. Anati no, Triune Lord kapena Ambuye wautatu ndithu, community ya chikondi chamuyaya, tiphunzitseni ife kuti tilingalire za makomedwe a chilengedwe chonse, pati zonse zikamba za inu. So Papa ena akupemphera mu Laudato Si, akupemphera kwa Ambuye wautatu, pamene Bible likutiuza ife kuti Ambuye ni mmodzi, ndi Yesu Khristu. Palibepo ambuye atatu, ndi Ambuye mmodzi, Yesu Khristu. So tikutha kuona kusiyana kwa Bible ndi chiphunzitso cha Chikatolika. Tikaona mpingo wa Seventh Adventist, belief number 2, nkhani ya Trinity, 25th edition, akamba zati no, pali Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mgwirizano wa anthu atatu amuyaya. So mpingo wa Seventh Adventist nawonso ukukhulupirira kuti pali atatu. Tikaona ma 28 fundamental beliefs, edition 2020, ndimafuna mfundo 14, khulupirira number 14, mgwirizano wa thupi la Yesu Khristu. Ndimafuna sentence yomalizira kamba zino, mgwirizano umenewo uli ndi manthu ake mu umodzi mwa utatu wa Mulungu umene watitenga ife tonse ngati ana ake. So mpingo wa Seventh Adventist kunati chimene chimapangisa kuti mpingo ugwirizane pamodzi ndi utatu wa Mulungu. Tikaona Papa akupempheranso kwa utatu wachani? Wa Mulungu. Tikaona zonsezi pamodzi, kutha kuonana kuti no, utumiki wa Mulungu ndi utumiki wanga umene uli kotali ndi Laudato Si imene ndi Papa, onsewa akukamba za Mulungu mngati? Onsewa akukamba za Mulungu mmodzi, right? So kotali akukweza utatu wa Mulungu, chimodzimodzi ngati Papa akukwezanso utatu achani? Wa Mulungu. Onsewa akupembedza Mulungu mmodzi. Mariko 7:7 anati no, koma adalambira ine kwachabe ndi kuphunzitsa maphunzitso malangizo a anthu. 9 Ndipo ananena nawo, bwino mukaniza lamulo la Mulungu kuti musunge mwambo wanu. So lerolo tikamalalikira za uthenga wa Mulungu mmodzi woona, Mwana wake Yesu Khristu, ndi za Mzimu umene akutipasa ife, anthu amayika lamulo kuti ayi, nkhani ndi side issue, nkhani siyofunikira. So amakaniza ndi kuyika malamulo awo kuti akasunge miyambo yawo ndi kutchinga anthu ena kuti asamve uthenga wabwino. Tifuna timalizire ndi vesi imeneyi, 2:15 verse 3 ndi 4. Anati no, masiku ambiri tsono Israeli anakhala wopanda Mulungu woona ndi wopanda wansembe wakuphunzitsa ndi wopanda chilamulo. Tikamakamba za Mulungu woona, tokamba za Atate. Wansembe amene akutiphunzitsa ife ndi Yesu Khristu. Ndi wopanda chilamulo, ndiyoti tilibe kumveseseka kwa chiyero. Tikamakamba za malamulo, malamulo amakamba za chiyero cha Mulungu. So ngati sitingamvesesero Mulungu woona ni ndani, kuti atituma, wamtuma Yesu ndani, komanso amene akutituma ife ndi ndani, ngati sitingamvese zimenezo, sitingathe kumvesanso chiyero chimene tikuchikamba panopa. 4 Koma pamene anatembenukira kwa Yehova Mulungu wa Israeli nkusautsidwa kwawo ndi kumfuna, anampeza. So ife tikamfunanso Mulungu titha kumpeza, ndipo titha kuzalalikadi uthenga wa angelo atatu, umene tikaona uthenga wa angelo woyamba akutiza ife no, wopani Mulungu ndi kumpasa iye ulemu. Pafika afika nthawi ndi ola ya kuweruza kwake. So tikufunika tibwererenso. Uthenga wa angelo atatu ndikapembeza Mulungu wonayo, ndikumpasa iye Mulungu ulemu wake. Mulungu akudaliseni pamene mukakumana ndikukakambirana maphunziro akuya amene.